Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing kơ mơi mơdung tơlơi yet lĕ mơi mơ̆ng mơdah mông anai hrơi anai, jing hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang thŭn phang phrâo anai. Anŭn ta ƀuh lŏm ta met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah, tơlơi hơdip kơ ta pô, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn abih bang ai ană ƀuôn sang wơ̆t kơ kâo pô, tơlơi hơdip ƀơi lŏn ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng hmâo tơlơi rơngot tơnap ayŏng adơi ah. Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn hmâo tơlơi rơngai hiư̆m pă jing ngă. Tơlơi rơngai ñu tŭ hmâo mơ̆ng ñu pô hă, ƀôdah tơlơi rơngai hăng yua kơ ta pô. Anŭn tơlơi anai lĕ brơi tơña, kâo lĕ rĭm čô ta, ta tơña dăng ta pô, pran jua ta pô. Yuan pia anŭn tự do. Ñu lĕ tơlơi tự do, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơngai kơ tơlơi tự do anŭn. Ƀu hmâo tự nhiên mà có ôh. Tự do lĕ chính thức con người chúng ta tạo ra. Anŭn pơhiăp tơlơi Yuan yơh dêh, pap ñe. Ră ruai kơ tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Đấu tranh kah ih hmâo tơlơi hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua, đăp năng Yuan pia đấu tranh phải có sinh tồn. Anŭn anai ră anai kâo pô lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta, đa djai pơ čư̆, đa djai pơ ia, đa djai pơ tlê, đa djai čar Mi, djai Thái Lan, đa djai Campuchia, lu djai. Yua hơget ta kâo pơdah bruă Yuan pia đấu tranh. Ta pơkơdơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua hơget ta pơkơdơ̆ng kơ tơlơi anai? Ta pơkơdơ̆ng lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ ta pơkơdơ̆ng kiăng hăng tơlơi truh ang. Ta pơkơdơ̆ng ƀôdah kiăng hăng tơlơi pơdrŏng. Mă ñu abih bang. Ta pơmĭn kơ tơlơi anai. Đa lĕ ƀuh Yuan tŭ pơta, ñu đuaĭ pơ Mi kiăng kơ pơdrŏng. Laih dơ̆ng ñu mă bruă lĕ ñu kiăng kơ ngă khua ñu lĕ. Anai ñu ƀu hmâo pô hlơi rĭm čô ayŏng adơi ƀuôn sang ta đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư ta dih đuaĭ kiăng rơkiao mă, kiăng pơdjai, anai ta đuaĭ kiăng ngă khua, ta đuaĭ huĭ pơnah pơdjai, huĭ rơmă krư̆ ayŏng adơi. Yua anŭn ta đuaĭ. Samơ̆ ƀing ih ayŏng adơi met wa, ƀing ih mă bruă asâo Yuan, ƀing Yuan ngă klin Yuan anŭn ƀing ih anăm rŭng ôh, ih anăm tual ôh. Ñu mưč mač ayŏng anai tơi dih. Ñit ñu hơnai mơ̆ kâo ƀuh mơ̆ng trang mạng Facebook. Ksor Eric, dah Liên Hồng Phượng, lu mơta ñu mưč kơ mơi Ksor Sin plai ƀu mơ̆n anai. Yơ̆ng Ksor. Ƀing ñu lu mơta tơlơi ñu mưč kơ mơi. Samơ̆ ñu mĭn ñu mưč anŭn lĕ mơi truy cập abih số điện thoại tơ ñu. Mơi thâo plơi ñu, amĭ ama ñu, kơnung djuai ñu, pă lơi nao lĕ. Yua kơ krong pa kơ thâo abih mơ̆n. Yua anŭn anai. Ƀing ngă bruă asâo Yuan. Dram gơnam ñu thâo abih. Lĕ kơđi čar ñu ƀu thâo brŭ brŭ ôh, bruă kơđi ayŏng adơi. Ih djai tơ mơ̆, bơni ih dŏ, ană ih dŏ, mơi tui duah duah, mơi tui lăng mơ̆. Mơi dưm tơ ih danh sách đen. Pĕ ih nao. Lŏn rơngai dlem ak hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆. Ană biă ih. Ñu kiaŏ tơ Yuan, Yuan ƀu hmâo kiăng tơ ih ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah mơthưr kơ ană ƀuôn sang hlơi ngă bruă Yuan. Thâo lĕ ngă gơ̆, ƀu thâo lĕ kriêp. Lui ayŏng adơi ayŏng gah djai yua kơ, djai yua kơ ană ƀuôn sang. Tui kơ kâo pô. Ƀu djơ̆ ôh ta ngă mă hĭ mưč mač ayŏng adơi ta, hĭ ñik kơnung djuai ta, hĭ mưč pô anai mưč pô adih. Pơ kơ dih rơngai, lŏn rơngai dlem ak pă lŏn ta nao. Anŭn mơ̆ng anŭn yơh. Ană ta, ană biă ih ƀuah tơ ih, tăp năng čô ih pô ƀuah kơ ih. Arăng Jrai ih Jrai mơ̆. Arăng mơnuih ih mơnuih, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kŏ dlô ih ƀu thâo ôh, djru kơ hlăng sang anŏ ih pô. Plêu anai groh ñik ñak ayŏng adơi ta. Tăp năng mă krư̆ ană ƀuôn sang ta pô lĕ. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah kơ ană ƀuôn sang brơi ta thâo. Hlơi pô ñu ngă bruă kơ ƀing tơpul kơnuk kơna Yuan anŭn. Yuan năng ñu pơdjai ta, ñu kiăng pơdjai, kiăng mă ta, yua hơget. Ñu kiăng ta djai hĭ abih, ñu kiăng mă čư̆ čan kyâo pơtâo lŏn ala ta pô. Ñu kiăng djăp tăt tăm yơh. Ană mơ̆ng tơña Đêga ta. Pơ ta pô lĕ Jrai lĕ pô phŭn ta pô yơh. Hiư̆m pă lĕ. Ơ ayŏng adơi, anŭn brơi tơ ih ƀuh pơmĭn. Thŭn phang phrâo anai kơ mơi mơ̆ng đă. Mơ̆ng blung anai lŏ brơi kơ ih thâo klă ră anai. Mơi dŏ anai, mơi ƀu djơ̆ mơi dŏ rai đuaĭ kiăng ngă khua. Mơi đuaĭ rai čar tač rơngiao anai lĕ ƀu djơ̆ ƀơi kiăng pơdrŏng ôh. Mơi dŏ lŏn čar pơdrŏng mơ̆n. Gĭt pơdrŏng lĕ. Mơi dưi hmâo huă sai ƀơ̆ng añăm ƀơ̆ng mơ̆, ih ƀơ̆ng añăm mơnơ̆ng, ƀơ̆ng añăm mơnơ̆ng, ih ƀơ̆ng añăm mơnŭ, ƀơ̆ng añăm mơnŭ mơ̆ ayŏng adơi. Samơ̆ yua hơget lĕ. Mơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui kơnung djuai, lui amĭ ama, lui ơi yă, mơi đuaĭ čar arăng. Mơi kiăng hmâo tơlơi rơngai. Muốn có tự do phải có đấu tranh, anai yơh. Tơlơi pơhiăp Yuan anai lĕ anŭn. Samơ̆ kâo ƀu tơƀuh ta ană ƀuôn sang ƀing ană biă, ană mơ̆n tơđeh ta anai hiư̆m pă. Pơkơtưn ƀu hmư̆ hiăp amĭ ama, pơtui gưt kơnung djuai, ƀu thâo krăn kơ ayŏng adơi. Pơ hrơi ƀơi, hrơi ƀơi mông găl. Pơpă ta kiăng nao. Mông anŭn ta rơbat pơ čư̆ rơnŭk anai ƀing ih mă bruă kơ Yuan. Yuan ñu kiaŏ mă mơi, mơi thâo đuaĭ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái. Lŏn rơngai dlem ak, pơpă ta ih nao. Ih nao Campuchia, Campuchia kiăng mơ̆. Kiăng mơ̆ ih, mơ̆ng anŭn hmâo anih trại tị nạn ƀing ih tơ mơ̆ hă. Laih dơ̆ng pơ Thái anai hmâo anih UN tơm Liên Hợp Quốc mơ̆ yua dah tơlơi anih tị nạn dơ̆ng mơ̆. Anŭn yơh, mơ̆ng anai brơi tơ ih plih. Thŭn phang phrâo laih. Anŭn mơi ƀu djơ̆ ôh lĕ mơi ƀu dưi ngă tơ ih ayŏng adơi met wa, ƀing ngă asâo Yuan dưi mơi ngă ih. Yua hơget lĕ mơi khẳng định mơi dưi. Gŏp mơi mơ̆ng ih ƀuôn sang plơi pla ta lu laih. Hơčô ih đôč tui ih dŏ ngă mơ̆ng xã, hơčô ih ngă mơ̆ng xã, anăm kơnung djuai ih ayŏng adơi ih dŏ mơ̆ng xã mơ̆ hă. Ƀơ̆ng prăk nhà nước mơ̆. Anŭn ih khŏm pơmĭn anŭn. Mơi ƀuh, mơi thâo kơnung djuai ayŏng adơi ƀuôn sang anai. Lu arăng hil mưč mơ̆ arăng lĕ công an an ninh arăng hil pơmă arăng hiăp mơak tơ ih đôč. Arăng ƀu kiăng ôh tơ ih. Mơi ƀu kiăng ngă sat, ƀu ta hil neh kơ tơlơi ƀuah kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta ôh, brơi tơ ih thâo plih. Mơi ƀu kiăng ngă ih, anăm pơmĭn ôh lĕ ƀuh ƀing ñu dŏ pơ dih tui hluai ta kiăng ñi kơ ñu lơpuai toh mĭ ma ñu tŭ. Anai dih, mơi ñu ƀu dưi ngă kơ ta, hiư̆m dưi ngă kơ ta ñu dŏ pơ dih laih. Ta anai dŏ ngă anai hmâo tơlơi dưi ƀơ̆ng prăk Yuan, hmâo ôh. Prăk anŭn lĕ ñu thâo phat kơđi ih. Yua hơget lĕ, mơi hmâo tơlơi đaŏ, mơi hmâo tơlơi khăp. Yua anŭn mơi kiăng ngă ih. Ta mơi kiăng ngă kơ mơ̆n, hmâo tơlơi rơnŭk ta anai Yuan yua 4.0. Kơnơ̆ng mơi mă mă prăk mơi brơi kơ ană ƀing arăng nao tơl ih rơdêh tăp năng ih nao pơ hma rơdông ih ƀă tlôn mơi anăp ih tơlơi ih nao. Rơ̆t ih thâo mơ̆ mơi. Anŭn mơi cảnh báo brơi ih hlâo tui anŭn. Ñit ñu kơ sao rĭč hơnai mơi dŏ theo dõi giám sát chặt chẽ Facebook tui ñu. Tăp năng ñu mă Facebook tui đeh kơ pô mơ̆ ñu gián điệp ƀơi anŭn lĕ ñu lĕ. Ñu lĕ, adơi hơtŏh kơ anai dih lu mơta yơh. Mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo, mơi hmâo mlŭk ôh. Ƀing ih hrăm hră, mơi hrăm hră mơ̆. Ƀing ih huă asơi, mơi huă asơi mơ̆. Anai rơnŭk đưm ayŏng adơi. Ayŏng adơi ƀuôn sang lĕ phrâo pơdjai mơnuih. Ƀu djơ̆ phrâo pơdjai mơnuih ôh, ƀing mơnuih ngă asâo arăng năng pơdjai yơh. Anai yua hmâo tơlơi đaŏ anai, đaŏ hmâo tơlơi đaŏ lĕ ƀu kơ. Arăng ƀu lui tơ ih ôh ayŏng adơi. Anŭn mơi grăp hrơi mông kơ̆t mơi đuaĭ pơ rơngiao anai. Mơi pơđung grăp hrơi mông, mơi kiăng tơ ih thâo, mơi kiăng tơ ih plih. Ơi Adai dŏ tơgơ̆n pŏk amăng tơ ih ră anai. Ta hiư̆m mă thông tin anai tăm tiah đĭ rup ƀô̆ ta. Mơi djăp tông ih ƀuh pih yơh, met wa. Ih ƀuh tơlơi mơi pơhiăp anai. Yua mơ̆ hmâo hiăp kơ čô kâo đôč, yua ƀuh sang kâo hmâo hmâo, tar ƀar ƀuh lăn la. Ih hiam mơi lĕ hiam mơ̆. Ih ƀu hiam mơi lĕ ƀu hiam mơ̆. Ih sun ngăn ƀơ̆ng ngăn arăng mơi lĕ ƀu ƀơ̆ng ngăn mơ̆. Ih pơdjai mơnuih mơi lĕ pơdjai mơnuih mơ̆. Anŭn tơlơi pơhing anai Yuan yua thời buổi 4.0 anai. Hơget mơi đĭ Facebook ƀôdah YouTube anai lĕ. YouTube mơi đóng thuế mơ̆, Facebook mơi đóng thuế mơ̆. Yua anŭn mơi dưi ngă. Tơdah Facebook mơi, YouTube mơi hmâo đóng thuế ôh, Facebook mơi hmâo đóng thuế ôh. Hiư̆m mơi dưi ngă lĕ grăp hrơi mông dŏ groh, dŏ hiăp nanao lĕ. Mơi groh tơ ih lĕ. Anŭn tơlơi mơthưr anai lĕ mơi roh ta lĕ pih păng bruă hơčâo Yuan. Ană Jrai pê jring Jrai đe pơnat anăm tač ôh. Bruă ih hmư̆ lĕ ih hmư̆. Bruă ih ƀu thâo hmư̆ lĕ ih kriêp. Ih ƀu thâo bruă lĕ ih kriêp. Brơi ayŏng adơi ană mơnuih plơi pla ta kơ ngă bĕ. Hrơi tơlơi rơngai ră wơ̆t ană dăm ană dra ih mơ̆, čô čô čĕ ih mơ̆, hmâo tơlơi rơngai dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh mơ̆n wă, kiă kriê lŏn čar ta pô. Kơ ta pơkơdơ̆ng hĭ ta anŭn hiư̆m pă, dŏ adơi arăng thâo ta mơtu mă bruă ƀu djơ̆ ôh, ta arăng dưm ană ƀuôn sang tơpul. Mơ̆ng tơña Đêga ta, lŏn čar Đêga ta lĕ arăng dưm ih Yuan pia danh sách đen anŭn lĕ. Hiư̆m pă. Arăng lăng yơh. Dah ană čô ih anŭn tơña bruă, ană ih anŭn tơña bruă lăng hlơi anăn amĭ, hlơi anăn ama ih. Dưm čô ayŏng adơi. Arăng ƀuh ih anŭn. Hiư̆m pă arăng lĕ. Ih anŭn iâu ama ih rai pơ anai. Brơi ama ih trình bày abih pơ anai. Brơi abih kơnung djuai ayŏng adơi ih anŭn dưm ngă bruă asâo Yuan rơbŭt pơ anai. Hiư̆m pă mông anŭn ih mơak mơ̆. Ih rơngot ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai pih păng hăng tơlơi anai lĕ mơi ƀu djơ̆ hil, ƀu djơ̆ kiăng ngă sat ih, brơi ih thâo plih. Brơi ih thâo. Dưm Yuan ngă sat ih, ih cung cấp thông tin kơ mơi. Laih dơ̆ng tui mơi dŏ ană ih, ƀing ih dŏ pơ dih, ih ƀu dưi cung cấp ôh, ih ƀu dưi đăng ôh mơsĕ kơ mơi. Yua hơget, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu lui kơ ih ôh. Kơnơ̆ng ih chia sẻ mă arăng sua lŏn, ƀôdah arăng sun ngăn anŭn ñu mă krư̆ mơ̆. Yua hơget lĕ, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu dŏ hmâo ƀu quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí ôh. Tăp năng ñu lăng ih ƀu djơ̆ sa čô mơnuih ôh. Anŭn mĕt wa, anŭn brơi ih thâo mưn, ƀuh tơklă ană mơnuih tơdeh. Ñŭt ƀing hă anai, čơđai phrâo truh anai lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh. Amĭ kăn gưt, ama kăn tui, ơi yă kăn hmư̆. Tui hlơi kiăng ngă, ñu lĕ rơnŭk ñu anai rơgơi. Ñu anai thâo. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, mơ̆ng pă ñu hmâo tơlơi rơgơi, mơ̆ng pă ñu hmâo tơlơi thâo anŭn. Ƀu hmâo ơi yă, ƀu hmâo amĭ ama, hmâo mơ̆ ñu hĕ. Ñu tơbiă mơ̆ng pă. Anŭn ƀing ih khŏm pŭ kơ ayŏng adơi. Khŏm pŭ kơ amĭ ama ih, khŏm pŭ kơ ơi yă ih. Khŏm pŭ kơ ih pô phŭn pô lŏn. Ih anăm mưč ôh. Huĭ dah sa hrơi dơi mơ̆ng anai pơ anăp mông găl hrơi lăp. Tơdah huĭ mơnuih mơkăn nao anŭn plai ƀiă dah lĕ kâo pô ta mơ̆ kâo nao anŭn tleh yơh tơ ih. Yua anŭn kâo tơm tơ̆ng chi tiết tơm hră trang tơ ih kâo liu pih tơm mă bruă ƀing kơnuk kơna Yuan anŭn mơ̆. Ñu ñik ñik kơ mơi mơi hmâo. Pơ ƀing kơ mă bruă kơnuk kơna Yuan ñu kơ hmâo ñik mơi hmâo mơ̆, mơi thâo. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo, anăm mĭn ôh ñu lĕ kâo tơm rup kyâo, ƀôdah kâo tơm rup pô ayŏng anai, ƀôdah rup tơ dih. Lĕ mơi ƀu thâo, mơi thâo pih lah. Mơi dŏ ră anai 24 trên 24 dŏ ñăm bàn phím, laih dơ̆ng dŏ ñăm màn hình tơ ih, sĭt mơi ƀu thâo. Ƀing ih anăm guah ih nao pơ să anai, tlam ih glĕ huă soi pơ sang ih, weng pơ anai ih tơm anŭn ih thâo. Pơ mơi gơ̆t mơi dŏ ngă, mơi hmâo bruă gơ̆t lah. 24 trên 24 tơ Yuan pian mơi dŏ ƀơi màn hình tơ yơh trực tiếp giám sát Facebook, YouTube. Ƀôdah trong nước ngoài nước mơi thâo gơ̆t thông tin tơlơi truh, hă tơlơi phrâo, hăng tơlơi pơhing, tơlơi rŭng răng lŏn ala, tơlơi pơhŏp, ƀôdah anai dih, tơlơi plơi anai, plơi dih, mơi hmâo abih bang. Yua dah anai lan tràn hă anai mơi mơnuih răng kiăng rơmô tơ mă bruă mơi mơi ră anai. Mơi ƀu kiăng lĕ pô ih thâo laih. Hă anai ƀing sơdai ƀuh, yua tui abao anai mơi hmâo mơ̆, ƀing ñu cung cấp thông tin kơ mơi, mơi ƀing ñu thâo lu, ƀing sơdai brô anai. Hmâo tleh ôh rơnŭk anai, brơi ih kơčăng, ih pơmĭn tơ anŭn. Anŭn mông anai mơi mơjưh tơlơi yơh leh, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang Jrai New Free, hŏk mơak ƀing sem lăng, khŏng phang brâo anai, thŭn phang brâo anai, thưr kơ ană ƀuôn sang tơ krăp hrơi mông. Kiăng mơdah kơ ană ƀuôn sang thâo thâo pơdơi kơ tơlơi anai. Bơni abih bang.